amukwenyatu Bushiri akunena kuti iweyo sungabwere ndikudzapezeka zonena kuti walonjeza wekha ndi kamwa yako kunena kuti umuthandiza munthu waulumali uyuyu kumano kufika nthawi yonena kuti umuthandizeyo iweyo ndekuti ukuyendanso ndekuti champeni kulephera umuthandiza lonjezo ndi lonjezo ndemukwanilitse nota prophet ndikumuona Bushiri akubwera kunoti kuti mukukamba zotani kumankukhalira misinformation basi nkhani ndiona kuti ife pa ground itu tikuthamangisa ziti zimenezozo kumadababe kunena kuti nkhani yake kodi mukunena yoti Bushiri akwenyedwa pa zotani kodi ndizoti kunjako kuli munthu wina yemwe dzina lake ndi evangelist Chris Chaira amene yuyu ndizonena kuti iyeyu ali ndi ulumali tingathe kuona ndikuti chithunzi chimenecho koma munthu uyu ndizonena kuti ulumali wakewo ndizoti sunampangisa zonena kuti alepere mwina make kupanga explore maluso ena ndi ena aliso ndi luso lonena kuti amajambula kono mukaona manja akewo ndikuti ali pa capacity yonena kuti ali malo onena kuti sangakwanise kutani kujambula sangakwanise kugwira peni ndi kulemba kapena china kapena brush amagwisa ntchito kamwa yake kuti ajambule koma nkumajambula zinthu zija nkumatulukano zakopsa mwachisanso ndikuti tikuona portrait imeneyo kunena kuti mbali inayo ndizoti anajambula ndikuti Bushiri ndi mkazi wake maona amene akuonekeramo kumatu anagwisa ntchito ndikuti kamwa kugwira brush ija ndikamwa ndikumajambulira ndithu ndikamwa choncho now apatu ndi pamene pakuchokerano tsopano chithunzi chimene tikuchionacho kunena kuti Bushiri anakamuyendera mkulu ameneyu ndikukamulimbikitsa luso limeneli luso limene lapaderadera sitingalole zoti luso limene likhale ndikuti losatani losalipiridwa ngati mbali imodzi yokuthandiza kudzera ndikuti mbungwe langa lija lomwe limatchedwa kuti chani amati Bushiri Foundation Shepherd Bushiri Foundation choncho lothandiza anthu ndizonena kuti tikulonjezani titani tizakupasani ndikuti nyumba kumangirani nyumba komanso ndikuti kupasani mpamba ndino papita nthawi tsopano munthu uja zikuoneka kuti sizikulongosokapo kuti kodi munangolankhula apa pamene pabwerano tsopano loya ujaru Alexis Kamangira ndamene wadzaifu anthamulaso Nkhani anabwera pa tsamba lake la mchezo makamaka panali pa 6 June pamenepo ndikuti ndikuzalembapo zotere akunena kuti the lies we tell a lot about us. This person was promised a modern house and a capital for business. He got none of that. Him asking that to be done isn't begging. It's an obligation on Bushiri to make good on his promise. Chonde, as of burst, fulfill your public promises. Zikomo Yesu. Akunena tukunena kuti mabodza amene fere makhala basi ndikumalankhula. Amakhala kuyankhula zambiri zokhuza ndife kuti ndife anthu otani kodi. Munthu uyu munamulonjeza kunena kuti mummangira nyumba ya makono, nyumba yabwino. Mumpatsanso mpamba kuti ayambe business. Kumano munthu uyu ndizonena kuti sanapeze china chonse paibe chinanjo chimwe wampasapo chabwino kuti mungompasako ya mpamba yokha simunampatsapo china chonse ndi iye akakhala pasi ndikumafunsa kunena kuti kodi zinthu zija mundipangira kodi zikuyenda bwanji zinthu zija sichotaka kupempha iyayi pamene papa ndizonena kuti akufunsani niyo kuti mukwanilitse zimene munatani munalankhula obligation ndithu mukwanira ndithu mukwanilitse ziti zimenezozo Bushiri anayankhula ndekuti akwenera akwanilitse mawu akewo ndechonde ngati mbali imodzi mwina mwake yongoti mwina tipangeko zinthu molongosoka mwina pang'ono pokha kwanilitsani malonjezo anu amene munalankhula wina alisi akuchita kutani akumva osatinso akumbali yayi alisi akumva zikomo Yesuko ayitu nkhani zaketu akukamba zotero kutsatira izi tsopano Bushiri anabwera makamaka pa tsamba lake la mchezo la Facebook ndeko nalitu kulemba chi statement pamene paja akuti kudzera mu Shepherd Bushiri Foundation ndeko libungwe lake lomwe limachita ntchito zachifundo komanso kuthandiza anthu osiyanasiyana akunena kuti nkhani ili apa ndionena kuti feyo sizoti zimene tinalonjeza ndekuti tinazitaya sitikwanilitsa ya kumeko ndekulakwisa komanso apapa chimene munganene kudziwa ndichoti debate imene ikambidwa feza bangiso zona anthu aziyankhula zambirimbiri Bushiri ndotani anthu kuyankhula zambirimbiri akunoti zonse zimene mukuyankhulazo musamangolankhulapo chifukwa munthu wake yemwe uyu evangelist Chris Chaira wabwera kuzanena kuti si ineyo amene ndantuma ameneyu kuti ayankhule si ineyo iyayi asandikalasire moto zikulakwika ngati zoyenda motero sizoti ine ndikuchita kukwenyani kuti mundithandize ineyo iyayi ndipo apapa ndizoti ndikuona kuti sizinayendepo bwino amene ayankhulira awawa si ineyo iyayi pepani kwambiri ndikupanga regret chifukwa cha zimene zikutani zikubwerazi koma sizoti ndine amene ndayankhula zimenezo
ndakuona kuti ngati muno wake akuyankhula choncho siziona kuti zinthu izizi mwina loya iwe angozipeka kamangira angozipeka chanchani akuona kuti asamapanga choncho ya kumene kundikulakwisa komanso pano tikufuna tinene choncho kuona kuti ngati nofe bongwe la Bushiri tu pano pawaperekano tsopano chilamuliro choona kuti no tithamange tsopano tithamangitsano zinthu ziporizi zatuluka tithamangitse zinthu zicholinga choona kuti nyumba imene imangidwa iteke komanso ndizoona kuti munthu ayani alandire mathandizo amene analonjezedwa ndipo zimene zozo panopa ndeti Bushiri watilamulira kuti tiyambe kuthamangitsa zimenezo ndipo zikhazi kutani zikutheka kwati kungopeka sowena make malonjezo makamaka kuntundonso amalawi kunena kuti pamene tikulandira nkhani zochoka ma social media ndeti tikhala osamala kwambiri kuti si zonse zimene zili zoona ya tizitse tsopano kumakhala pasi ndi kumatsimikiza kaya kuti nkhani izi ndi zoona kuzipanga verify kusiyana ndi kungobwera kuzayamba ndi kuti no kung'alula kuyankhula zambirimbiri ayi kumakatenga nthawi ndithu kuwunikira bwinobwino nkhani izi ndi zoona kapena ndi zabodza fayani kwazuka ndi kuti nkhani zomwe zikumafalitsidwa koma ndi kuti no zabodza zopanda maumboniso ngati izozo kani ndimeneyo magayizi ya tikambe zonse number 1 Bushiri ndi munthu amene wakhala kuthandiza mdziko lino magawo osiyanasiyana anthu aline njala kuthandiza ndi zakudya ena ma school fees kuwalipirira anthu ena afuna ma medical bills kuwalipirira kuza kuchipatala zambiri kwa basi ma household ena omwe anthu akhala kuvutika kuwathandiza kuona kuti munthu uyu wakhala kuthandiza magawo azamaluso mpira chani kumafilimu kuja wapanga zinthu zambiri mkulu ameneyo plus ndekuti ngati ali ndi Goshen city yakeja I believe kuti ma Goshen farm amathamwenaso kulemba kwa anthu antchito kumeneko zina zotero zote munthu uyu wathandiza mwa njira ina yake dziko lino ndipo akuperezabe kuthandiza for that timakhati kumanena zikomo kwambiri kumano nkhani yomwe ilipo apapa uyuyu kamangira akuonera ngati mvundula madzeti koma mukuonano zonena kuti akuti talamulidwano ndi Bushiri kuti tithamange tikakonzeno zimenezi kusizonera kulamulidwa panopa after kamangira uyu atayankhulano zakezi pamene wakhangaro apatsa pressure kuti yayi tiye tithamangitsadi zinthu osati uno muzikhande kuti nthawi yonse munalonjeza mwakalonjeza ino Akwanilitse malonjezo anu we don't know kuti kamangira kuti no amayankhula zimenezi chifukwa chonena kuti no amakhudzika ndi awa kapena mwina mwake basi nkhondo yakeja ndi Bushiri Fatima zizora anthu asamara amakhumbana so ndakhala kuyankhula napo mwanzira ina yake mawu ena ake kuwazana ndithu zijewa zina zake ndicho tikuziwa kuti what was behind kamangira kuyankhula zimenezi komano tikuyenano result yake zotsatira zake ndizonena kuti no munthu uyu ndikuti amangidwa chane nyumba mmene analonjezera ya ndizoona magayizi mawu athu tikalonjeza mawu athu tikhayono kuti tikukwaniritsa chifukwa lonjezo li jandri limene linapangisa zoti linadulitsa ndithu mutu wa Yohane ndiye ngati mwabwera uzalonjeza nokha paibe amene anakuza zoti mulonjeze kwanilitsani ndithudi komanso ndizoti no mene wakawapangira hando uyuyu ndikuona ngati muno wake wa amene akwena umangidwa nyumbayi evangelist amene chaelai amene ndizoti wapanga hando bwino pamene nakakulonjeza zinthu sizoti ndekuti iwe uzakwenya ngati osakwaniritsa ndekuti zisikambidwa ndi za iwo ndotani nditi ndi anthu amene sangakhulupirike they are not trustworthy koma ngati angakwanilise ndizoti timazozoloka I think awanda anthu oti tingagwire pa mawu awo akati uzotere tikotsimika zoti zimene zikhozotheka komanso tino anthu akamba zotere akulephera kupanga lero zoti awanda anthu oti sitingakhulupirire zimene amayankhula ndi all this time Bushiri amakanika kupanga zinthu akanakhala amazipanga zinthuzi I think ibwezi ndekuti no sitikanafikaso pano kumakamba nkhani imene yetu koma wasazipanga clarify kuona kuti munthu akhala kumuthandiza at the end of the day what can we say zikomo kwambiri chifukwa cha chithandizo chimene mufuna kumuthandiza munthuyo zimenezo ndizo zimafunikira anthu amene tikwaona anthu odakuyesetsa kuti nsangokhala umangoziyang'anira basi mwina ndikhoza kumadraw kugwisa ntchito kakhale ndine kumagwisa ntchito kamwe yangayi ndikumajambula zinthu sonkumakazigulisa mwina maye nkumapeza kena kake ndinu anthu amene mukufuna kuwalipira pa maluso awo fa kuwalipira pa maluso awo zimenezo zimene zikhalira amandina kuti to Mulungu amathandiza anthu amene akufuna ayambe kumazithandiza okha osati kungokhala iyayo ukamanena kuti ambuye pulumutseni ku mkango ndekuti iwe kurani ukuthawaso osati kuti no iyayo ambuye pulumutseni ku mkango koma wagwada ndewatseka maso mkango uli apo pozembekeza kuti mkango ndekuti sikutani iyayi zimafunika kuti ifeso tizichita gawo lathu ngati mene akupangira uyuyu kugwisa ntchito kuthekera kwake inspiration yomwe tingayitenge pamenepo ndipo anthu amene ndekuti ndi manja bwinobwino tinde kuti ndi miyendo bwinobwino chinthu chilichonse chili bwinobwino koma chani ulese kungopinda manja athu kumangokhala pebe chimene tikufuna kupanga koma tikufuna yani tithandizidwe tikufuna kuti zinthu ziyende kuti zinthu ziyende zikhaso kono kuti fail tnt zipushen amene ndi kutekera ngati anzathu awo ameneno
akuchita zinthu movutikira chonchi ali ndi ulumali koma akuyesesa kupangapo kenakake bwanji kodi ifeyo sitingakwanise nokuzika nkhandu ukagwirako maganyu kaperekera marope ukawomba nzwera ukayitanira minibus ukapanga zani tamanga titi mabusiness sitingapange zimenezo kuti mwina mwake zitithandizepo koma ayi ndithu kungopinda manja zinthu sizikuyenda ndeziyenda bwanji pamene tikungopinda manja tiye tizikankheni anthu ngati amene wazitipanga challenge kuti mwina mwake feyo tithe ndithudi kuzikankhaso ndikupanga zinthu zoyenera zomwe zingathe kutithandiza akuti